Mali, Storïau am gi bach ar y fferm, gan Gwawr Edwards, lluniau gan Ali Lodge. Cedwir bob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i'r lolfa am ei cydweithrediad. Thank you to y lolfa for their cooperation. Gwanwyn, Mali ar y fferm. Deffrodd Mali gyda thoriad y wawr. Roedd hi'n fore braf o Gwanwyn, a'r haul yn disgleirio yn yr awyr las. Roedd Mali wrth ei bodd yn mynd am dro bob bore i gael awyr iach ac i gael sgwrs gyda holl anifeiliaid y fferm. Roedd hi'n amser wyna ac roedd nifer o wyn bach yn prancio yn y ceiau. Heddiw, roedden nhw wedi penderfynu cynnal diwrnod mabolgampau, felly bant a Mali fus nesaf. Ar ei ffordd, gwelodd Mali Sara'r sgwarnog yn ei dillad chwaraeon, yn canu'n braf. Daw hyfryd fus, mae hefyn cymbo hir. Bore da, Sara, dyna gan fach hyfryd. Bore da, Mali, dwi'n newydd glywed y gwcwn canu am y tro cyntaf eleni, ac mae gen i arian yn fy mhoced, sydd yn golygu y bydd arian yn fy mhoced drwy'r flwyddyn. Hwrê! Wel, dyna lwc dda, meddai Mali. I ble wyt ti'n mynd ar frys? Mae'n ddiwrnod mabolgampau rwy'n bach, meddai Sara yn gyffroes. Dere gloi cyn iddyn nhw ddechrau. Ar y buarth, roedd Twm y tarw yn chwarae pêl-droed gyda Pero a Del, y cŵn defaid. Dewch i chwarae, meddai Twm. Wel, diolch am y cynnig, Twm, ond rydyn ni ar ein ffordd i weld yr wyn bach. Mae nhw'n cynnal diwrnod mabolgampau yn y cae, atebodd Mali. Mae hynna'n swnio'n hwyl. Gawn ni ddod? Gofynnodd Del. Wel, cewch, siŵr, atebodd Mali. Mali, Mali, brefodd osian yr oen wrth weld Mali'n cyrraedd. Bore da, wyn bach, mae'n ddiwrnod braf ar gyfer mabolgampau. Ydy, Mali, dere ymuno â ni yn y ras. Chwarddodd Mali. Iawn, osian. Dewch i weld pwy all redeg gyflyma. Bant â ni! Roedd Mali allan o wynt yn llwyr. Roedd yr wyn bach i gyd yn gynt na hi. Daeth parddu'r gath i'r golwg gyda Sian a Wil, yr hwyaden, a'r barlat. Chwarddodd parddu a gwneud hwyl am ben Mali am ei bod i allan o wynt ac yn olaf yn y ras. Edrychodd Sara'n siomedig ar parddu a dweud, cymryd rhan sy'n bwysig nid ennill bob tro. Mae gan bawb eu cryfderau a'i gwendidau. Cofia, all pysgodyn ddim dringo coed fel ti, ac all I dithau ddim nofio fel pysgodyn. Mae pawb yn wahanol. Dwi am fynd ar y trampolin, meddai Twm y tarw, gan geisio newid y pwnc. Neidiodd Twm ar ben y trampolin, lan na lawr, lan na lawr, lan na... O na, Twm, meddai Sian, rwy ti wedi torri'r trampolin? A chwarddodd pawb yn hapus, gan gynnwys Twm. Yn sydyn, cafodd Pero a Del alwad gan Marged, y ffermwraig, i ddweud bod dafad ar fin gen I oen bach ac roedd angen ei help. Mae'n rhaid I ni fynd I helpu, meddai Pero. Gawn ni ddod hefyd, gofynnodd Mali. Wrth gwrs, atebodd Pero. Felly bant â nhw. Ond dyna syndod, roedd yr oen bach yn ddi o'i gorin i'w drad. Wel, yn wir, y mae'n byth syn, gweld oen bach di a'i fam yn wyn. Miaw, mae'n dechrau bwrw glaw, cwynodd parddu gan geisio cysgodi rhag iddi wlychu. Dwi ddim yn hoffi glaw. Dim ond cawod fechan yw I, meddai Pero. Edrych, bloediodd Sara. Enfys. Ebryll, tywydd teg a ddaw, gydag ambell gawod law, adroddodd Mali. Rwyt ti'n llawn dywediadau diddorol, meddai Sara, a dechreuodd y ddwy ganu can yr enfys.
Erbyn hyn, roedd yr haul yn dechrau machlud, a daeth Dilys, mam Osian, i alw arno i gael swper. Iawn, mam, dwi dod. Diolch am ddiwrnod llawn hwyl a sbri, meddai Osian wrth Mali. Nos da, Osian, welwn ni di fori, meddai Mali yn flinedig. Mae'n well i ni ei throi hi am adre hefyd. Direi ni gael casglu blodau ar y ffordd adre, meddai Sara. Syniad campus, meddai Mali. Dwi'n gallu gwynto'r eithin, fy hoff arogl yn y Gwanwyn. Roedd pawb wedi cael diwrnod wrth ei bodd yn chwarae a chael hwyl. Rhaid cofio bod pawb yn dda am wneud rhywbeth, a bod pob un yn y byd yn wahanol. Gwneud ein gorau glas sy'n bwysig a mwynhau pob camp wrth gwrs.